Désa Adat Kuta ngamargiang upacara Nangluk Merana sané nyarengang 13 banjar. Upacara kamargiang ring makudang-kudang catus pata sané wénten ring wewidangan Désa Adat Kuta saha kaulengang ring Pura Dalem Kuta. Manut Bendésa Adat Kuta Wayan Wasista, upacara Nangluk Merana ketahipun kamargiang nemonin sasih kaenem, santukan sasih punika katureksain ketah wénten bencana wiadin sasab merana kantos gering, ngarepin pagentos sasih sané ketah kabaosang pancaroba. Sangkaning punika majalaran antuk pamargin upacara puniki, krama kaptiang prasida manggih karahayuan karahajengan, saha sahananing kahanan kaon prasida kasomia. Upacara Nangluk Merana puniki nyarengang 13 banjar sané wénten ring wewidangan Désa Adat Kuta. Pamargin upacara ngambil undagan caru panca kelod alit madurga. Dudonan pamargin upacara sané kamargiang kadulurin antuk nedunang palawatan Ida Betara sané marupa barong, sané kasungsung ring suang-suang banjar. Dané ngwewehin sangkaning Désa Adat Kuta wantah pinaka genah pariwisata, pamargin upacara taler kasokong antuk para pelaku pariwisata sané wénten ring kakuub wewidangan Désa Adat Kuta, mapaiketan ring kawéntenan lalu lintas irika. Sangkaning punika taler sampun kamargiang prakanti sareng makudang-kudang angga, inggihan pecalang, kepolisian, Dinas Perhubungan, rumasuk ring pangayah désa, mangda pamargin upacara prasida margi antar labda karya, saha sida manggih karahayuan jagat. Désa Adat Kuta ngamargiang acara Nangluk Merana taler pamlepeh jagat. Niki tetujonipun wénten tios wantah ngrastiti mangda jagaté setata nemonin karahayuan riantukan sasih mangkin puniki kabaos sasih merana. Nah, niki wénten maduluran antuk upakara pamlepeh jagat, inggihan punika caru panca kelod alit madurga sakadi asapunika. Ring sajeroning pamargi niki wénten ring désa adat, pelawatan-pelawatan ring suang-suang bebanjaran inggih. Nah, inggihan kawéntenan arus sané wénten ring Kuta, niki sampun titiang kerjasama sareng Dinas Perhubungan, Pecalang, Pam Swakarsa, Kepolisian, Trantib, rauh ring Satpam Pasar Seni, wénten taler pangayah-pangayah désa inggihan Satgas Panté. Niki sami terlibat inggihan pengaturan arus lalin. Nika té mawinan titiang wénten kebijakan buka tutup. Seduanan daerah Kuta puniki kabaos daerah pariwisata, daerah pariwisata mangda nénten sangkaning ngamargiang upakara puniki pamargi pariwisata nika mandeg sakadi asapunika. Niki mangda sami-sami mamargi sakadi asapunika. Sasampun pamargin upacara ring suang-suang catus pata sampun puput, pamargin upacara kaulengang ring Pura Dalem Kuta, saha samian palawatan sesuunan Ida Betara kairing ka Pura Dalem Kuta, saha kamargiang upacara pacaruan sasih Nangluk Merana.